Brocastar. So di video kali ini seperti judulnya, jangan lupa subscribe, like, comment, share, and let's go. Brocastar. So welcome back to my channel. So di video kali ini seperti judulnya, aku bakalan bikin ekstrim masukin squishy and slime ke dalam kulkas selama 1 jam. So yap, let's start it. Jangan lupa subscribe, like, comment. So let's get started. So aku bakal masukin, ya Allah, ini pertama, ini kedua squishy ini, yang ketiga slime ini, sama nambah apa ya guys, ntar aku nyari dulu, nyali. So jadi ini, so yuk, mungkin aku masukinnya selama 2 jam gitu. So yap, yuk kita masukin guys, kita ke kulkas. Wow, taruh sini. Jadi ini aku pakai kulkas yang di sini aja. So ya, selama ada anggur selama 1 jam, oke? 1 jam kemudian guys, so kita bakalan ke kulkas again. Guys, maaf viral ya, ini ada ini, aku nggak tahu apa. So ini kalau kalian nggak percaya, ini kulkas ya, tuh, ini nggak ada apa-apanya guys, langsung lompong. Durian kecepet. So ini dia penampakannya. So yuk kita review di sana guys, ini jadinya kayak apa. Sudah 1 jam. Tes, guys, waktunya mereview. Ini ada squishy yang ini, kita buka ya, aku pengen tahu. Ih, dingin banget. Wih, nih guys, tambah slow guys. Jadi aku kasih tahu, kalau kalian mau masukin squishy ke dalam kulkas, jangan terbuka gini ya, pakai plastik. Wanginya tetap masih ada kok. Next, squishy. Ini guys, ini tambah slow. Slow banget, tapi dingin banget ini. Next, slime. Wih, keras banget tau, keras banget guys. Nih, tuh, oh my god, dingin. Wih, ini jadi es guys, slime-nya jadi es, oh my god. Ini yang belum jadi es, dan ini yang sudah jadi es. Nih, keras banget. Oh my god, es ini guys, tuh, keras banget. Susah banget. Ini yang jadi es, lucu banget.
jadi ini yang kena. Jadi ini guys, tuh dia tuh nggak bisa dimainin, tuh keras nih, keras banget guys. Tenang aja guys, slime-nya tetap jadi slime lagi kak kalau udah agak dingin. Beku. Ini susah banget buat mainin. So, segitu dulu videoku kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa follow IG aku, Rozana Sari Rona. So, pantengin video